Lider di proyekto di Biblioteka Públiko Boneiru, Yakeima Hernandez, a informá ku e siman aki nos isla a risibí bishita di un delegashon importante biniendo di Hulanda, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius i pa loke ta trata e meta di e bishita aki tabata pa mira e éksito i e bon resultado ku biblioteka ta brinda i hasi ya pa 2 aña kaba aki na Boneiru. E proyekto ku nan a bin ta hasi ta De Bibliotheek op School i tambe e Bookstart in de Kinderopvang, sirbiendo komo un ehèmpel den region pa interkambiá eksperensia. Nos tin e siman aki un bishita di un delegashon for di Hulanda, Aruba, Kòrsou, Saba, Statia i Sint Maarten. Ya komo ku Boneiru tin 2 aña kaba aktivamente ku e proyekto di De Bibliotheek op School i Bookstart in de Kinderopvang. I nos resultadonan ta bon. Nos koleganan di Hulanda mira ku nos ta riba e bon kaminda. Nan ta ke pa e otro islanan bin wak kon ta bayendo ku e proyekto i tambe pa nos kompartí ku nan nos konosementu i tambe duna nan idea pa nan tambe por sigui ku e proyekto na nan pais. I sí, e ta algu hopi great. Nos ta hopi great ku nan a skohe pa bin serka nos i ku nan a mira e bon trabou ku no solamente ami, pero henter e team. Henter e team ta hasiendo. Nos tin un team di leesconsulenten, nos tin e personanan ku ta guia nos for di Hulanda i ta hopi great pa mira ku maske nos ta un isla chikitu, ku tòg nos por ta un ehèmpel pa e otro islanan. E reakshon ta hopi bon, e reakshon ta hopi great. Tin persona ku den pasado mi a konosé kaba, tin persona ku a bin nobo, nan ta hopi interesá, nan tin hopi pregunta, nan tin hopi idea, pero tambe nos tambe ta siñando for di nan. Dus e ta hopi great pa mira ku den e tiki dianan ku nan a bin aki kuantu nan ta siñando di nos i nos tambe di nan. Biblioteka ta hasiendo ègt un hopi bon trabou pasobra no solamente nan a bin wak e proyektonan, pero nan a wak nos biblioteka nobo. Mi a laga nan wak tambe e otro team, e team di KCM ku ta di kultura i tambe nan a wak e kampaña ku ta andando, kual ta e kampaña di kreatividat no tin edat. Dus mi ta kere highlight ku no ta solamente un team tin na biblioteka, pero tin mas team. Nos ta hasiendo asina tantu kos, nos ta den spotlight i ta hopi great ku ora otro hende bin bo por mustra esei tambe. Mi ta hopi orguyoso di e trabou ku nos a hasi te kawó. Nos ta den 17 akohida pa mucha, nos ta den ocho skol, nos a kaba di kuminsá luna pasá den SGB. Pues e echo ku maske nos ta un team hopi chikitu, nos ta hasiendo un trabou hopi grandi pa e komunidat di Boneiru, esei semper ta duna bo un satisfakshon ku bo trabou no ta solamente un trabou, pero bo ta hasiendo algu mas pa e komunidat. Pa nos hóbennan sinti nan ku plaser pa e mundu di lesamentu, a duna un empuhe grandi na e proyekto De Bibliotheek op School. Awor, kada un di e ocho skolnan tin nan mesun bibliotek i un kolekshon di 300 buki nobo, un logro ku a bini despues di un esfuerso i trabou intenso ku a keda realisá den e último 2 añanan. Jakeima Hernandez, lider di e proyekto di Biblioteka Públiko Boneiru, ta duna mas detaye. De Bibliotheek op School ta eksistí for di promé ku ami a kuminsá traha na Biblioteka Públiko Boneiru. Pues e ta un proyekto ku ya tabata andando, pero den e último 2 añanan aki nos a traha èkstra duru pa e proyekto para riba su dos pianan. Na Bibliotheek op School nos a sòru pa tur ocho skol na Boneiru tin bukinan nobo. Dus tur skol ta tin sigur 300 buki nobo. Nos a sòru pa skol tin nan bibliotek awe mes. Nos a bin ku e delegashon, nan por a mira e bibliotek. Nos ta hasi aktividatnan den klas tokante lesamentu, nos ta ampliando nos kampañanan. Pues tur kos ku nos ta hasi ta pa e muchanan tin mas plaser den lesamentu. Nos ta focus tambe riba e mayornan pa siña nan e importansia di lesamentu. Dus loke ta hasi e proyekto aki asina bunita ta ku e ta un kolaborashon entre mayor, skol i biblioteka, tur e team, tur e dosentenan i e miembronan di e team di Jeugd en Educatiebibliotheek. Bon, e skolnan ku tin e biblioteka den skol, kual ta mayoria, e muchanan por durante siman di skol fia buki, nan por lesa na skol, nan por lesa den e biblioteka òf den nan klas, e dosentenan por bai den e biblioteka, hasi uso di e bukinan pa hasi aktividat di lesamentu den klas pa e muchanan. Dus e ta un biblioteka speshal na skol, anto mi ta skiri, mi ta kere sigur e ta añadí na konosementu di e muchanan, pero no solamente konosementu, pero tambe simplemente e plaser den lesamentu. Nos tin un team hopi great di consulente di lesa, nan ta bay scol nan tur luna, nan ta pasa henter un mainta na scol nan, den cual no ta solamente haci actividad den klas, nan ta yuda mantene e biblioteca, pero tambe nan ta educa e docente nan riba diferente manera con por incorpora lesamento den klas. Mi kier yama danki, pasobra nos tin 2 aña haciendo e proyecto aki, anto e exito no solamente ta di biblioteca, pero e exito ta di scol tambe, e exito ta pa e muchanan al final, pasobra nos ta bezig ta educando e muchanan riba importancia di lesamento y ta hopi great pa mira e resultado na final di cada aña, con tiki tiki mas y mas mucha ta lesa, mas smaak.